Hinkhe ikko tini hinkhe ang miya mosdeng khaikha, hinkhe tei watwi bo wai tongo hwnkha hinkhe ba obo khe miya ang miya muiya no rugwi tongmani da mosdeng khlaina hinwi, hinkhe miya belai mui kwbangma wngwi thangkha hinwi mosdeng khlailiya. Tini phungo no mosdeng khlai rwkha ta. Hinkhe obo khe ani dadu, obo khe ani nana, borok khe naharikha watwi sek sek kunu jaga thangjaknai bo kwrwi hinkhe ba nogo achugwi gob rwlai borok hinkhe naharikha bwrwichwk bura rok. Hinkhe ang tabuk o muiya no twlangwi thangsinai ta. Ang nana soro se muiya mosdeng khlai phai bwla. Mami ni bwsajwk song phaijak phu. Mani thasing phuru phaio ta, hinkhe ang nana soro mosdeng dengwi tong bwlai ko. Mosdeng dengwi nogo talangwi tongo. Khe tabuk se ang borok bai malainai. Thasing phuru phailaio, dara naio ta. Hinkhe ang nana soro mosdeng dengwi tongo hinkhe ba. Oro mikhumu sa. Babo. Buphangni damo? O mayo, samaya jat se bo abo mikhumu. Hinkhe samaya jat hinkhe tangkhani kholoto hai se bono. Sido chakhati se kholoto hai khena. Samanya jat hinkha hinkhe muya pai aon ro ri chai mankha mo ta. Nok bisingo borok ang video sagwi phaima nukha hinkhe borok khat thangna naio. Iko. Sera. Babo jeans rok kan phaiti ba. Mama lachima singsa. O six pack jeans bole. Omo tamsa nangja jeans se nari ko. O mi ba harok nangja. Mani kita mo gonja we HM sala. Mo pura M bazar ni te. M bazar ni ya. Are nda. Boron sangke. Pai meta. Boro pai. Bazar o. Iko moro phaio. Tin tin thang pina. Thui thang siri ta. Mutam clip da nono. Naithokola. Butterfly ni. Nari amono tangkha cheklak lai. Aya, rwjakha. Ta khaidi. Ta khaidi. Nogo thana naima tongkhana hala tini sino tongna bagwi phaima se bini exam hinwi eng mami call khai tongo. Tini salsa ni bagwi tongkha tangkha ba. Tei masa le. Iko tei masa khe thangya. Yang khe bo. Obono khe naraknai. Susto khe molai tongte. Mana the khe. Obo khe ma thangya. Yang khe mami call khai tong. Nang tama video da saphai. Yang nogo phaidini hwnjai ma kok susto khe nai tongte bin bo. Mana the khe. Mor khe tamo mok bai sala. Haina asugwi. Ha? Yang nahala? Nang man bol kasu nang yang nahakre. Nahade. Nogo ma thangsinai. Bwswk abo koitor wngkha mani ni exam? 23 tarik. Ha? Tamo rak da? 23 tarik pore koitor painai? 27 tarik paikha to. 27 tarik o. Puja vacation ni 10 din, oi, koi din chuti manai kho, 10 din nale. To si, yang khe nogo ma thana bagwi pura onek set, ready. Onek ready tei set bongjak. Bo tini tongna muchungma si. Iko, H&M pho bini o green jean hadi. Toltis phungla. क्यों ऐसा बोलता है बे? Tongre, talor khude. Biko lagi na. Phunglo thike. Iko, wngkha. Bindare walayo. Iya khe buta song. Chwla rong goni swngjak ni bindare bengai jago. Tok bahan mai masa le abo. Bo tang nogo thangwi tamo je mai masa nyo. Mui thoi ya bai. Abo chum khe tai iko penum ka nang lak bo ati askula ja. Tana. Mi ni gonji kupur kaisa khela ni. Abo ba. Adidas. O abo na Adidas ta nai matla. Khe nogo ma thangya ba. khushi ta. Onek khushi ne. Nogo ma thangya ne. Bini khe exam kwrwi ba ringhorjak le ta bini ama bai phaidi hinwi. Bini bai simi ringhorjago. Phunang phunang phun yakadi. Chwng tabuk tam khai tong? Mobile nai tong. Phunukla nwng tam nai tong kisa. Iko. Nwng tini nogo thaliya? Tam bagwi ma thangliya? Ama, iko. Tamo ama? Baino simi tongkha ta. Bini exam tongmani bo ma thangkha na? Masa hinkhe ma thangkha thasingo no. Bo hinkhe, bwda ang. Bo hinkhe ma thangliya, tangwi hinkhe bini exam kwrwi bwla. Bobo ang tongo exam, tabuk ya ta. Ang. Ang agini photo nai sitramani, sitramani sai tongo. Ang agi bwswk thajak tong sai tongmani neki hai. Kongrai wngwi tongo ang. Hena de. Subscribe khai rwdi sadi ani bani channel no. Subscribe khai di bani channel no. Tei? Like. Tei? Ang tei samya. Sade? Tei samya. Tai tamo? Ang tei maya. Tabuk khe chwng rogwi tonglaio ta iko putung bai kwnwi. Bobo chini oro phaiya 1 year hai rok wngkha na bo je ani Kalibari phuru phaimani. Agi phaio do. Hwnkhe tabuk ang bo kwrwi kha hwnkhe bo selejago ta ang kwrwi bagwi saichung ma tongo hwnwi haini bagwi phaiya. Hwnkhe bo tini ani tamo sakamo? Tamo? Tei tamo sakamo thaising phuru? Ang tei phaiya, nwng kwrwi khe tei phaiya ta. Ang tongkhe? Nwng tongkhe phainai. Ang tongkhe simi phainai phu bo, ang kwrwi hwnkhe tei phaiya phu. Bini kok rok se naigidi. Chini yang himsidi, Agartala. Thayang. Agartala berai ri tu haya ni hinde. Tamo se nang khe aro. Ang sa phone khaimo. Biko. Nai ni piano. Sa kok khai ni ni piano. Hinkhe obo hwnkha hinkhe to yang Agartala ni vlog se wngsio. Ang o koidin tamjani vlog continue khlai maya wngwi tongkha. Haiphano je wngmani nokno phunukgano hwnwi haino kisa kisa khe cha chagwi rwo ta, hinkhe obono ang o jaga o khe add khlai rwo ta. Hinkhe ang hinkhe to parani nogo phai paikha, hinkhe baisongbo tini sarogwi chini ro berai tongna hwnwi phaio ta. Hinkhe ang borokno cha muthungwi kharna hwnwi yango ang dud cha muthungwi tongo ta. Hinkhe bo hwnkha hinkhe ano logi rwi tongphaio ta saichung hwnwi. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe ang iko cha muthungwi tongo. Cha muthung paikha hinkhe ayang nok kotoro talangwi khe jeti songno ama songno bai songno cha kharinai ta. Ang nokni phaiphuru bo vlog khaijakliya, yang college tongmani bagwi chwng haino phung achiri chiri se bus ma phaisio hwnkhe ba, hwnkhe manwi da khatinai tamo khlainai hwnkhe mwkhwtwng bo tubujaknai parani hwnkhe ba vlog khaijakliya ta direct nogo phai sarigo se ang vlog start khaisio. Tabuk hwnkha hinkhe ang iko cha rok muthungkha kubuino yang nok kotor to haikha hinkhe tabuk chwng cha nungwi tonglaio. Ama hinkhe to cha nungya, bo gas wngjak bwla haini bagwi ama hinkhe cha nungya ta, hinkhe chwng simi nungwi tonglaio ta iko. Hinkhe yang o khe jethi obo khe mama, tini mama sarigo phai bwla. Hinkhe iko ta obono ani mama, hinkhe norok ani mama no se sini, sinikha hinkhe comment khai sana ta pokdi do, hinkhe ang tabuk oro cha bai omo tamo hwn tokta biscuit da hwn, chwng hinkhe agi phuru tokta biscuit hwnlaio ta obono, hinkhe obo bai ang tabuk cha o chomwi khe nungwi tongo ta. Hinkhe video mwthangnani digi thanglai se wano, hinkhe hamswk to video rok khlaijakya ang. Somoi bo maya hinkhe tei nogo bo hamya bo chaya bai hinkhe kebo teibo time maya wngya diba. Hinkhe je mamani obono kisa kisa khe somoi manphuru hwnkha hinkhe ani kisa kisa khe video rok tisai narwgo ta hinkhe o jaga no ang add khlai ri rwo ta. Jara ani channel kwtal wngwi tongkha hinkhe norok ani channel no subscribe khainani ta pokdi tei like, comment, share khaidi. Tini bagwi amsong wngsinai, tata, bye bye.